उड़ा दूंगा। Hello, good morning. Ko tini khe Biswakarma puja ni bagwi chwng o jaga o mwtai achuk rwnai. Abono thik khe achuk rwjaya kho, haino se swnamwi tongo, yang gadung pailaijak ri gari hui tongkha hinkhe bo. Yang kisa, yang kisa wngma tongkha bo, saichung mungsa khlaima tongsu. Bono logi rwi manai kwrwi kha. Hingke ang bagwi bo saichung pailaijak sokliya ekdom. Ang simi se bono help khai tongmani. Ang bo chukliya hingke ba. Bagwi bini buprangjwk naharwi phaimani abo twi tukui tongo bo. Twi tukbai khe hingke se bono help khai mansinai. Kwkhwi khum kholwi tongo iko. Yong sajak tongthor bo. Misro bo tongo, yong bo sao. Nala bosok bai thangwi. Bosong thek je. Hoi tong si. Subainani nang bono ta tani si khibi. Aja. Gonda kalai bai thango ang khe. Toroi thang khe no masuk la ta tani tong. Ang kono ba ta tani tong. Ang khe gonda kalai thangwi sogwi thangwi tini kene joli tongma si. Chikol tong kha. Yang mo khe haino sang pailai je musuk digara rwo, miski khibiwo, babuni bo tini duty kora, se nogo sang pailiya. Abono sugar ni bithi sipumo, chwng khe si siniya. Thaichuk bosok kholwi tong tabuk khaima. Kaham kaham saina di, belai sitra rok tana di. Belai thalik khimai kha. Tini thalik thiklai wng mana sidi kok kaka chini thalik na phai. Sidi baksa khe phirogwi rok se ma thang jok kharma singsa. Pasta nangya diba? Pasta ki satta. Moso mun bai khe ani. Kwchak kwchak song tong. Kuyang si. Mangni mangni bel belai khaklai tonglai borok. Amo bai kwkhwi. Chakha ta. Kwrwng ta nwng, kwrwng, kwrwng. Ekbar baino khagwi mankha bo. Tabuk o khumrokno kisa sajagwi tei tei rwnai khuda. O khumrokno sajagwi rwliya da gado. Da khulwi tong. O khumrok tei rwliya da hwno. Plastic ni. Ta khai bo prosad rok ready khai tong. Prosad rok ready khaina nai tongo ta. Mwtai asuk yok. Tini hana thango. Tini lengnai borok masa lengnai. Mai masa ya samu. Kono ya phano mwtai ni dormo mana bagwi se he da. Jeti song khe prosad tongkha gere phaikhe abo ang ro ready khainai kwrwi kha hinwi. Hwnkhe chwngno no ready khai barogwi rwsidi hinwi toni rwphaikhe prosad. Buprangjwk bai bukhuk mui khlailai tonglaio. Hai ma kwrwi tongo. Kwrak jat. Ta kotorma rok tubui khe sidi. Raimo to kosto wngjak. Jethi bo khulumwi tongphaikha, eko phainai. Kisi khiliya, aro khida khiltok hinwi. Tong kaisa khilka ba sida, buma namani kolam. Prosad bagna nai tonglai tabuk khai. Nini bwkhanai rok kok uri wano. Tini nokol phainai bo. O samung se khoksa di sumnai si. Tong. Prasad chalai sinai tamo khai chwng. Ruk? Tiyang thanai bla. Abang pura mo pari. 2000 years later. Tabuk khai chwng khichuri chai tonglaio kho. Yang khe sida live phaijak. Basi live video naio. Ada? Ko. Hello, vlog nai tong. Damoni bihik. Mai jadu tei bono live video naio. Mobile nai tei hin mai chao. Bin tam. Tei chwng song prasad chai pele. Petu bai Budrai hinkhe game thwngwi tonglaikha, prasad chaya kuinai hinkhe tabuk khai Dubraj phai chai tongo, bo video khaijakmani lachijakmani mwkhang se hui tonsio. Tabuk khai chini nokni hero sokphaikha iko, tabuk sokphai dorop bike ni songkhaya ko ang bai video chakjago hinwi joljagwi tongkha, tama chak hinwi nai. Rwmai prasad chana phai rwmai. Kosingla thana da? Tangga thang phakya? Hindi. Romo duro duro khe kasa siwan mobile hamliya. Ekdom ses wngkha. Yang phani kor sujamai sitok agoi, nongno sitok oi oro. Ai, kosingla thalaigana tabuk chwng. Himwi tonglaio, hacham kasai tonglaio. Bai soro thangana. Bai soro prasad chana phalaijak. Naida bo tongthokjakmani. Current kwrwi andra gundra wngsuka. O jagani kutung nangsinai. Ei, soitin, soitin, yang phadi, yang phadi. Phadi yang. Just pila lango. Bahan bai. Prasad. O hajam kamani andar kono nukjak liya. Hor bwla. Aske lengkha thwina naikha. Chwng khai tabuk nayang bai songni yang thangwi hapai drop, hinkhe bai bachwi tei bwrwi sikli rok phainai khichuri chai tongsoka, ama charwi tongsoka ta tabuk khai prasad bagwi tong phiruk kwkhwi video khaijak khe mwkhang huilaio. Tabuk khai dara bai bachwi chai tongo ta prasad tei khichuri, hinkhe yang khe jetha. The next day. Tini khai chwng to pun bahan songkha, bini buphang rangjakno chari rohornani hinwi gadungno hari phaikha jir bachai. Hinkhe mo khe katakuti, babu twi phaikha katakuti bo. Tei miya horo hinkhe mangso songwi chalaikha. Tong tong oro khe salad. Phungo khe mai chaliya khichuri rok chawi nai opungwi thangkha. Godok mungsa songjak baikang bai sobai godok. Hinkhe tabuk hai twi tukui misi mai chalai sinai ta phung bai dibor bai yang sinai chwng mai chamani. Haske kutuk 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 tongkha 500 takani 500 pun bahan. Pason bara abo kwbangma hai ta. Miyani khejari chajak ya kwbangma tongkho mane chakha, chakha phano kwbangma songjakha ba kwbangma no tongkho ta. Sabo chakha kwbangma chajakha. Prasad rok bebak pai thangbaikha na miya. Joto samung pai nok hui rwmani ko ransukya ko yang side hinkhe ranbaikha, yang side hinkhe ayang hinkhe ranya ko ayang tamjani doi ranya. Tabuk khe chwng phungni mai chalai khe iko. Goto motor kotor jat. Kada kuti. Yang pun bahan bok ya ko. Yang koi chai tongo, yang koi chai tongo. Mokhorok la. Ela to khe sosa bai lebu hani kotorma. Chini nokni lebu kotor jat. 6 hours later. Mai cha bainai kwbangma bathak lai kha, tabuk khe kisa sarik wngkha ba, jamra bai thentwrwi mwkhwi chalaina hinwi nai tongo, kwkhwi bo thang sinai ba omo horchan bara tong maya jat, tongdi tongdi hinphano bo tong maya, ayang bini bo tongo tuition rok. The next day. Phungni mai chawi nai mokol naijakna bagwi hospital o thang tonglai, ani mokol bari suka mar kheno. Kunu hospital rogo hai khe phalma nukya kho ang, oro chajaknai rok phalwi tongo hospital bisingo. Jucha kha bono hamya rok khe pai chai mankha. Hwnkhe naisingte naisingte kaka ni chamber nugwi ri rwkha iko. Doctor Subrata Debbarma hinwi kaka o jaga hinwi ang sai se maya. Abo se nugwi ri rw bini bumung swijak hwnkhe ulo sai mankha ta o jaga o no hinwi nai. Ai OPD o bangmani. Doctor naijagwi phainai tabuk chosma ni bagwi phaijak dukano iko bobo hamjak hinwi naimani o jaga aswk naithok kwrwi haiphano. Nakha kaisa oro nini tabuk khai rai tongo chosma ni glass no ang choice khai rwkha hwnkhe aboni mote khlai no chikon khlai nai rawi rwsinai ta. Nogo phaima logi logi no rida change khlaiwi no tok wak takhuma ada rwui twi tukui bongno tuition porina no aswk kha tabuk khai. Mai mui to chajak ya khu. Tamo keng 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 wngwi tonglaio borok. Tuition rok pori rwbai ya kubai mai kisa chawi tabuk horni banta mamui songwi tongo kangrong berem bwtwi. Lengsuka mai mui songbai kha hinkhe rest ma khaisinai. The next day. Haino hai masa ma ongkha laijago kha, ang bo bui hai khe nogo thanda khe tongna muchung kha, dibor khiring khiring watwi bamtai kunu siya samung nangwi tongkhe ma thango. Iko chwng Agartala Bank of India o sokpainai ani rang kari paikha Durga Puja ni ri paina bagwi. Sabo sabo nang sabai di ang rwnai tongo. Plus pusa yakui ko ATM ni kari se tongkha ani bwsa iko. Tabuk khai thumui rogwi bebak kari baikha. Mo bebak Durga Puja o gurinai ang. Saimaka? 2000 years later. Eba khe do waisa phano thaska masa ya khu waisa phuru kisa masa mano abo hamya hamya hai se hinkhe saimaliya test hinwi nai. Teisa paitwk phailaio kha tei tini thaisa se 230 taka aswk khe dam. Tabuk thokya se do o avocado ni taste kunu kwrwi haiphano good health ni bagwi ang chana muchungo tei taste bo khaina muchungo hinwi nai. Paitwi phaikha tei dam khe dam chai naisinai hinwi nai. Hwnkhe o swkango chwng bank o thang phuru ni simo tini ma 2-3 din wng tongkha. Iko tini khai chini bagan ni rubber buphang rok bedek rok thangwi naharwi phailaikha gadung song duita gari wngkha aswk khe kwbangma wngkha. Chini bagan kisa chal bwla hinkhe bokhorok bai rujui tubuphaina hinkhe bokhorok se sanai hinkhe ang to teibo rujui maya ang khasiya phuru se bol ma namani khasimani pore tai mana yakung khe loi kwrwi hinkhe teibo rujui maya wngya diba taisa ani bokhorok sao ang hilik jinis tei se maya. Amse salsa yang bai beraina phaima se ano bol naina hinwi logi sano hwnkhe ba ang ma nai manglak ani bokhorok haino je sanai jara asa hachal rujui phai manglak hinwi saima rwkha bono pura mana khwlainai hinkhe aphuru aswk bol bo nana nangya chini nok rogo hinkhe tamjani hai bo wngjak ang aphuru kisa dukhu nangma hai wng thangkha ta. Iko naisikdi ani chajaknai hamya rok chajaknai ba tai tamsa khichuri kunu phano kwrwi thok thok rwjakya hinkhe yang khe ata ani bwsai khlai rwbai omo jotono ang hamya ekdum no kunu phano chai maya nwngwi maya wngjak lata chajak. The next day. Good morning, Mahalaya gurna bagwi nari mokol durai durai khe bachalaijak dati no tabuk berai khe rwna andar gundra se koi ko. Iko Mahalaya. Ang miya nong ar tong phuru thang yang kho, ang tong mo thebajak sai maya, phasino. Iko gunera. Asano ungkologo ma khe twi laijak mang. Nani yang kheto bwkhak hai siyari lung lung wngwi tongo. 5ta baji kha bwla, kisa bwla langla hai ko. Siyari lob lob wngjak. Jal sungwi rwbai khe aswk mar khe. School mato phailaijak abo hai. Borok bango oro. Siyari ma to lung lung. To Ekdom romoro party rok photo rok bujagwi tonglaibai o jaga o, chwng khai to si siniya bongno. Hwnkhe yang o school bwkhak phailaijak bwla, hwnkhe yang ni borok no ang aswk siniya. Hachal rogo thana phano thanani rok time kwrwi hinkhe ba o gana gini no haino berai tonglaikha ta. Iko naisingdi hengra bubar bahai khe barkha. Agi cherai phuru khe hengra bubar no kok kholwi nai mwtai barukmani, osa mwtai barukmani muitu mansugo. Guri akui nogo sok phaikha iko. Khum kaisa kholwi twipaimani bachai sorani. Gadung hinkhe rubber dano thangpaikha ode guriwi bo pura guriliya. Rubber raisinai hinwi sudino. Tamjani ani phung ai bachakha hinkhe mokol durai durai wng hala. Sida mokol durai durai wngjak. Rugi kwphajak hai. Ani bwslai kwsa kokrok thikhe saimaya kho ang tak phano, bagwi borok bo khaimaya wng tongo. Yang bwslai kwsa haino kotorma kotorma wngjak. Bechara sa ang bithi bai mang, bithi bai mang, mokol bai bithi, bukhugo bithi, bithi, bithi bai mang se wngwi ma tongo. Bete bithi chanai rok thamchi kutung phu. Haini bagwi ani bo haino thamchi kutung. Osa mwtai tini theke phaisinai phu. Jotono no tongthok Mohalaya ni sal. Tata.